Pamiarsa, nyanggra panguntat warsa 2022, pamekas ring bulan November miwah Desember, Kabupaten Tabanan ngarepin sasih kaon sane ngawinang blabar, tanah embit, taru runtuh miwah ombak ageng. Punika mawinan kasumakenan tur rasa pasikian nampenin pikobet inucap kabuatang pisan saking samian angga. Kapolres Tabanan AKBP Ranefli Dian Chandra ring selah apel kesiapsiagaan antisipasi bencana alam nugesang, samian bencana alam wiadin non alam nenten wantah muatang penedunan saking para aparat, nanging panyarengan samian krama antuk masikian sareng pemerintah nampenin bencana punika dahat kabuatang. Asapunika taler patut kaurati sampunang luputang indik program pemerintah sajeroning nambakin COVID-19, mangda bencana inucap sida kadabdabin becik tur nenten kadadosang galah panglalahan virus. Lianan punika, ring kahanan bencana puniki, parilaksana kaon wiadin daya corah taler patut kawaspadain, utamannyane kriminalitas. Paiketan saking dane taler sampun sumeken pisan tur sayaga sajeroning nampenin pikobet puniki, mangdane kantos tatas, slamet miwah samian parikrama sida mamargi aman miwah antar. Agar apabila jadi sesuatu hal yang tidak diinginkan, semua komponen yang ada siap dan bergerak dengan cepat, sehingga diharapkan dengan kecepatan, ketepatan respon kita ini apabila terjadi bencana seperti sekarang dapat meminimalisir dampak, meminimalisir dari jatuhnya korban, sehingga hal-hal yang harusnya tidak perlu terjadi dapat kita antisipasi. Rai Swantara, Bali TV.